quiere? La pecera. Gloria a Dios. Aleluya. Encargué de sacarla toda. Y en la casa varias veces. Todas están aquí. La tengo. La que usted escribió hoy, usted la va a echar. Pueden acercarse aquí y seguimos la predicación. Amén. Hermanos queridos, fe, confianza. Amén. Recuerda esto. Muchas veces Dios te dice, lo que yo hago, no te cobro. Es gratis. Solo te pido que me obedezca. Que me obedezca. Mis promesas son para ti, pero también esa promesa hay cláusulas que te pertenecen a ti hacerlo. No a la iglesia, no al pastor, no a los líderes. No. A ti te pertenece hacerlo. Mi hermano, la salvación, nuestra vida, todo es relación con Dios. Amén. Relación con el Padre. Aleluya. Como muchos de ustedes me testifican, a usted lo podemos engañar, pero a Dios no. Nos depende mucho de tu vida con el Señor. Así que presenta una vez más tus peticiones, como yo voy a presentar toda esta. Ya mismo vamos a comenzar. Soy persona de reglas y la regla aquí es que a las 45 tengo que despedir esta jugada. Y no puedo pasar. ¿Qué es lo que Dios no hace? Y Dios no necesita un día entero, ni no. Dios lo hace instantáneamente. Amén. Así que levanta tu mano con tu petición que tienes ahí escrita. Oh, gloria. Gloria a Dios, Santo Señor. Padre eterno y Dios santísimo. Señor, con fe yo saqué todas estas peticiones el jueves allá en la iglesia, donde estaban en aquella caja, que por estos últimos 4 años los hermanos han puesto. Hay peticiones acá por salvación, por restauración. Hay peticiones aquí, Señor, por cambio en los hogares. Hay peticiones aquí, Señor, por cambio en los caracteres. Hay peticiones aquí, oh Dios, para que tú tomes control en esa familia. Porque muchas veces en esa familia tú no tienes el control. En esa familia el hombre quiere tener control, la mujer quiere tener control, los hijos quieren tener control y ya no hay ningún control de nadie. Padre, que sea tú quien tome el control de aquello que te están pidiendo. Jehová, para servirte a ti se necesita sacrificio. Para servirte a ti se necesita, oh Dios, sometimiento. Para servirte a ti, oh Dios, significa que tengo que negarme a mí mismo, como dice tu palabra. Jehová, y a veces no queremos negarnos a nosotros mismos. Queremos seguir con nuestro carácter. Queremos seguir, oh Dios, con nuestra forma de ser. Usted está pidiendo hace tiempo que tenemos que cambiar nuestra forma de ser. Señor, gracias te doy. La petición es, oh Dios, yo estoy 100% seguro, Jehová, de que tú la tomas. La hermana testificó que duró 8 años, 7 años, oh Dios, para tú responder o ella recibir la respuesta. No sabemos qué pasó en el camino, si pasó lo mismo cuando Daniel estaba orando. No sabemos si algún hermano o un hermano, su respuesta ha sido dada y ha sido interceptada. Padre, en esta hora yo te pido, Señor, que si alguien, espíritu de las tinieblas, está deteniendo esa petición, mi hermana está sufriendo, mi hermano está sufriendo, tú conoces su dolor, tú conoces su enfermedad, tú conoces tu tristeza, tú sabes lo que está pasando, oh Dios. Pido en el nombre de Jesús de Nazaret
Jehová, que todo impedimento en esta hora sea removido en el nombre de Jesús. Que mi hermana vea, que mi hermano vea esa respuesta, Dios, como estaba ejemplo, como así yo la vi en aquel altar unos minutos atrás. Señor, ante ti está. No está, Señor, de parte mía, es de parte tuya. Oh Dios, gracias. Porque yo estoy seguro, una vez más, de que tú lo haces posible. Lo que yo no he podido hacer, lo que el caballero no ha podido hacer, lo que la dama no ha podido hacer, de que el esposo no ha podido hacer, de lo que la esposa no ha podido hacer, de lo que los hijos no han podido hacer, de que los padres no han podido hacer. Dios mío, tú lo haces posible. Ay, Dios. Amén, aleluya, santo, gloria, gloria. Santo, santo eres, Señor. Gracias, Señor. Mi hermana sigue cantando, yo comienzo a echar estas peticiones y yo le digo cuando ustedes comienzan a echar a ustedes. Sígueme cantando. Santo eres Jesús. Santo eres Jesús. Santo eres Jesús. Santo eres Espíritu Santo, En el nombre de Jesús. te necesito. Manda tu fuego a este lugar. ¡Hey! Tú eres mi fuerza. Solo anhelo ¡Hey! mira tu gloria y majestad. Tú eres mi fuerza. Tú eres mi ayuda. Espíritu Santo, llena este lugar. Espíritu Santo, te necesito. Manda tu fuego a este lugar. Espíritu Santo, solo anhelo mirar tu gloria y majestad. Tú eres mi fuerza, tú eres mi ayuda. Espíritu Santo, llena este lugar. Tú eres mi fuerza, tú eres mi ayuda. Espíritu Santo, llena este lugar. ¿A dónde iré, Jehová, sin ti? ¿A dónde iré, Jehová, sin ti? ¿A dónde iré? ¿A dónde iré, Jehová, sin ti? Si tú eres el fuego que me quema, quiero sentir en mi manera. ¿A dónde iré? Jehová, sin ti. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Padre de la gloria. Yes, my Lord Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Oh, santo, santo, aleluya, aleluya, aleluya. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we worship you, Lord. En el nombre de Jesús. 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 Quiero sentirte de mi manera. Iré Jehová sin ti, fuego que me quema, quiero
¿A dónde iré, Jehová, sin ti? Si tú eres el fuego que me quema, quiero sentirte de mil maneras. ¿A dónde iré? En el nombre de Jesús. Jehová, sin ti. Dios recibe cada petición. Dios siempre está dispuesto. Ese Dios que escucha. Ese Dios que habla. Ese Dios que es sensible a nuestras necesidades. Sensible a nuestro ruego. Sensible a nuestras lágrimas. Yeah. Señor, Yes. tú conoces que llegó Yeah. a este lugar enfermo físicamente. Jehová, You're en cutting esta hora, una vez más, te pido, oh Rey mío, Señor, un milagro de sanidad. Padre, toca ese cuerpo. Toca ese cuerpo enfermo, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria a tu nombre, te adoramos, Padre, mi alma te adora. Aquellos que llegaron enfermos del alma. Una enfermedad mucho más difícil, Señor, de detectar. Y muchas veces la enfermedad del alma lleva a la enfermedad del cuerpo y no nos damos cuenta. Señor, sana esa enfermedad del alma. Señor, sana la enfermedad del alma. Que nadie salga de este lugar, de este campamento, Dios mío. Jehová, te lo imploro en el nombre de Jesús. Sí, Señor. En el nombre de Jesús de Nazaret. Eterno Jehová, aleluya. Dios santo y bueno, Señor. Alabado sea tu santo nombre. Aquellos que sin darse Gracias, Señor. cuenta, Gracias, Señor, gracias, Padre. están en intensivos, están en ICU, espiritualmente están muriendo y no se dan cuenta. Espiritualmente, Señor, cuando tú estás demandando de ellos, cuando tú le estás pidiendo, oh Jehová, que tú lo que tú le has dado a ellos tienen que hacerlo. Dios Todopoderoso. Hombres y mujeres que deben de estar orando. Aleluya. Hombres y mujeres que deben de estar al frente. Hombres y mujeres que tienen que estar a Dios dando ejemplo. Señor. Y la vida espiritual tiene que ver con nuestro comportamiento. Tiene que ver, oh Dios mío, con la clase de hombre o mujer que somos cuando salimos de los templos. ¿Cuál es nuestro comportamiento en el hogar? ¿Cuál, Señor? Estamos haciendo papel como tus mandas de esposo. Estamos cumpliendo con lo que tú dices. Las mujeres están cumpliendo con el papel de esposa como tú mandas. Los padres están cumpliendo con el papel de padre como tú mandas. Los hijos, Señor, están cumpliendo como tú mandas. Yo como pastor, Señor, estoy cumpliendo como tú mandas. Cada miembro está cumpliendo como tú mandas. Cada estudiante está cumpliendo como tú mandas. Cada profesor está cumpliendo como tú mandas. Cada trabajador está cumpliendo, Señor, en ese trabajo. Sana, oh Dios, Gloria a Dios, aleluya. nuestra vida espiritual. Y sanando nuestra vida espiritual, Espíritu Santo, unge. el triángulo queda cerrado y sano completo para gloria y honra a tu nombre, en el nombre de Jesús. Amén. Y amén.
fogata. Y yo no sé por qué tenemos que hacer esto. Solamente Dios lo sabe. Pero una vez más, debes comenzar a mirar a tu lado y saludar a tu hermana y a tu hermano. Sea quien sea, vamos a dar un abrazo antes de culminar. Saludo con ósculo santo. Porque los padres no tratan con sus hijos en esta hora, porque no van donde ellos. Porque los esposos no van donde su esposa en estos momentos. Porque no van. Porque en esta hora, hermano, así estamos culminando con esta fogata en este día. Siempre algo diferente porque es como Dios pide que se haga. Saluda a tu hermana, a tu líder, a los líderes, saluda, dale ese abrazo. No te preocupes por el pastor en esta hora porque siempre lo estamos saludando y abrazando como lo hago cada día. Yo quiero que en esta hora, mi amado, Señor Dios del cielo, mire ese abrazo, mire ese saludo, oh Dios. Señor, que en ese saludo, en ese abrazo haya sanidad. Que en ese saludo, Dios, en esta hora. Ay, Dios mío, Dios mío. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Baby, Oh, gloria, oh, how gloria. was your weekend? You enjoy? I'm so glad you're here with us, okay? Hopefully next, or at least you're coming to church once in a while. I hope so, okay? Once in a while. Poder de Dios. Una vez al mes. Poder de Dios. Every Sunday. Poder de Dios. Sí, Señor amado. Poder de Dios. Are you going to the Lord's church? Dios mío. She's great. God, Oh, the Dios, Lord bless the classes with you. Dios maravilloso, Dios eterno, Dios lindo, Dios precioso. A Dios sea la gloria. Yes, my Lord. A Dios sea la gloria. A Dios sea la gloria. Cantamos que nos vamos, mi hermana, cántame ahí, vamos. Aleluya. Praise the Lord. Praise the Lord Jesus. Vamos. Aleluya. Bien, vamos pueblo. ¿Ya se saludaron? ¿Estás seguro que saludaste a todo el mundo? Ay, Rosa. Oye, mi hermano, escucha lo que te voy a decir. Tenemos una hora más para estar aquí. Una hora más para confraternizar. Yuli, saludate al pastor. Ahorita solo está el pastor.
la familia completa. La familia completa. No se vaya, otra parte vamos a hacer. Otra parte. Sí, mi amor. Ya se va. Está bien, entonces vaya. Ya se acabó. Mami, se va. Ella tiene que ir al baño. Ah, pues ahí mismo. Pues sigan coleando. Sigan coleando. Sigan coleando. Vamos a cada rato, hermano. Todavía no pasa. Ellos quieren ser algo grande. Claro que sí. Traigan mis ovejitas. Estamos coleando. Ya, Mirita, no te pases, ya. Bendición. Me está desplumando, me está desplumando. Al pastor. Dios te siga usando. Para que puedas seguir haciendo toda esta bendición en tu vida. ¿En cuál, pastor? Vamos al baño. Sí, pásalo a la pastoría. Yo me despedí de la pastora. My name is Teresa. Teresa. Teresa Sosa. Nombre Rubio. Nice to meet you. Gracias, igual. ¿Viene a la iglesia? Sí, yo voy, claro. ¿Ya fue? Gracias. Oh, sí, yo soy dominicana. Gracias. Aleluya, otra parte que vamos a Sí, hacer. a ver. Se me vaya. Para la gloria de Jehová. Dame ese abrazo. Vengo que sacaste tu tiempo y fuiste montado y me saludaste. Y fuiste allá, rompiste fila y me saludaste. Eso no todo el mundo hace. Para mí vale mucho eso, ¿oíste? De verdad. Los carros del faraón. Todavía si quieren escribir una petición más, pueden. ¿Y Yuli? ¿Y dónde está Yuli? El tiempo ahora aquí es para compartir entre nosotros. Ahora van, no sé, yo no sé al lunes, que trajeran ahí algo que ustedes traen ahí para asar. ¿Qué es lo que ustedes hacen ahí? El cuy, vamos con el cuy. Y si no hayan cuy, vamos con ardilla, que hay mucho por ahí. Ahí le están dando ahí ya los hermanos. Ahí, muy bien. Muy bien. Tiempo de compartir. Tiempo de compartir. Los niños, cuidado, los niños no pueden acercarse ni ahí, por favor. Cuidado, los padres vigilen a su niño antes de que lo deje acercar allí.
tiempo de compartir, tiempo de gozarse. Estamos en fiesta, ya despedimos, entonces ya se fueron, las hermanas que iban hacia Brooklyn. Mañana tienen que estar en la iglesia temprano. Que Dios la lleve con bien. Amén. Que Dios la guíe, la dirija y que mañana se goce en el servicio. Y nosotros tenemos la ñapa para mañana, un poquito más. Así que tiempo de compartir. Tócame algo ahí, hermano. Aleluya. Si tienen peticiones, todavía tiene tiempo. Están repartiendo ahí. Ahí, vamos a compartir, hermano. Esto no se da todos los días. ¡Vamos! Anuncio. Recuerde, si no me entendió, por la mañana, usted debe sacar todo su cuarto, porque debe entregar la llave al terminar el desayuno a las 9. Debemos tener la llave del cuarto antes de ir a la actividad. Recuerde que ya el desayuno, lo último que van allá, todavía vamos a tener los premios, pero la llave tienen que entregarla. ¿A qué hora? 9 de la mañana. No se preocupe, que los baños los usamos después en el lobby. Seguimos, si alguien tiene peticiones, todavía podemos echarlas. ¿Seguro que sí? Vamos, seguimos, hermano.
Espera un segundo. Anuncio. ¿A qué hora van a entregar la llave? A las 9. Cuando entreguen la llave, en su paquete no se le incluyó la propina. Si usted cree que recibió buena atención de ellos, de una propina generosa, no de $1. 5 veces estamos comiendo acá y disfrutando este campo. Entonces ellos de verdad que van a apreciar cualquier propina que usted da y usted está cooperando con estos jóvenes que trabajan aquí en rehabilitación, la mayoría de ellos. Así que lo que usted está haciendo es sembrando en el ministerio. Ellos necesitan nuestra ayuda a entregar la llave de una ofrenda generosa, una propina. Cuando usted va a un lugar a comer una sola vez, fíjense cuánto usted deja. Y de ahí ya usted sabe. Seguimos con la música. No pierda el gozo. Vamos. Anuncio. Yadania está aquí en el campamento. Gracias a Dios. Así que ya está por ahí. Seguimos. Vamos, muchachos. Dale para allá. Anuncio. ¿Cuándo nos hizo falta? Cuando terminemos aquí lo que están haciendo, vamos a culminar también como siempre, dándole la vuelta aquí redonda como los israelitas, le dieron 7 vueltas. Así es que no olviden, prepárense, porque vamos a dar la vuelta aquí. No se olvide, tan pronto yo termine. Seguimos la música. ¡Vamos, maestro! ¡Aleluya! Cosas de pueblo. Dale, dale para allá, música. Come Henry, you can sit, papi. Get away from the heat for a minute.
amado, vamos a dar ya la última ronda y nos vamos. Ya nos vamos. Ya sé que algunos tienen que irse, ya algunos tienen su hora de acostarse, ya algunos llegan a cierto piso y tienen que estar temprano en su cuarto. No, pero algunos ya tienen cierto piso y tienen que acostarse. Ya quieren amanecer Ellos ahora. se pueden ir, nosotros podemos seguir. Vamos a cantar ahora, dándole la vuelta. Vamos, vamos. Todo el que quiera venir aquí, vamos a cantar, hacemos la redonda. Y el que se quiera se puede ir, los demás podemos quedarnos aquí hasta las 10:45. Vamos. Listo, mi hermano. Vamos, hermano, entrando ahora, entrando. Vamos. La vuelta a la